Mae'r Nadolig yn adeg o'r flwyddyn sydd llond traddodiadau a llond atgofion. Nawr I fi, yr atgof mwyaf melys a'r traddodiad sydd wedi parhau yw codi ben bore, cerdded I fyny at yr Hen Fethel, defnyddio golau torch, ar gyfer oedfa arbennig bore Dydd Nadolig. Oedfa'r Blygain, neu fel byddwn ni'n gweud yn Dyffryn Aman, lan i'r Blygain. Mae'r capel wedi bod yma o ddaear y 19ef ganrif. Yn ganol yr 8th ganrif ar 10, dechreuodd lan bod Plygain yma pob Dydd Nadolig am wedi bod o ddaear ni. Traddodiad hen Gymreig yw ond cedi bod yn traddodiad bach yn y cwm hefyd a fi gwpl y byth rwy'n credu. Ac yn y 6 mis, yr anfonwyd yr angel Gabriel o ddiwrth Duw. Byddwn ni'n groten, cerdded dros y cie, fan hyn, o'n i'n byw draw fyna'n ganol y cie, tili lamp dyn ni'n dod, plant i'r cod yn dod lan I gwrddad yn I gyd yn cered, so mae'n mynd o dros 60 blynedd. O'r ail ryfel blyd mlaen, Meirion Evans oedd yn cymryd y Blygain. Ar ôl claddu Meirion, dyma nai Linden yn cymryd am rai blynyddoedd, a amser yn ddeodd wedyn ni gofynodd I fi gymryd drosto. Noeth ei olwg yw Hen Fethel, moel yw'r mynydd du, ond tu mewn i'r muriau gwyngalch, heddwch perffaith si. Run hen dan, a'r un hen seti, a'r un pwlpit yw, lle bydd saintiau yn traddodi gwirioneddau Duw. Na ble mae Nadolig yn dechrau I fi, dy beth I. A fi'n gweud yn ffrindiau gyd am ddod, a fi'n cael twm yma yn rhoi naws yn Nadolig, mae rwy'n naws rhyfedd. O deio'r ffyddloniad, o dan o'r foleddi, o deior I Fethlehem dref. Mae'r atmosffer yma mor neis. Fi wedi bod yn dod ar un groten fach a bob bore yn Nadolig yn dod lan dy mami a dadi yn frawd. Yn Wellington Boots, ta pwy goledd ni a bwrw eira. A dde ffantastig. A na un o'r memories gorau sydd gyda fi. Mae'n rhywbeth traddodiadol I wedi wneud fel teuluoedd yng Nghwm Aman. Wedi dechrau pan o'n i'n fach a wedi cario ymlaen mewn i'n harddegau. Mae'n traddodiad arbennig. Mae'n naws hyfryd yma. Iesu yw, gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr dynolryw. A chi gwni yn ganol y nos I ddod yma, a wedyn ni fel mae'r oedfa yn gorffen, mae'r haul yn dod lan, a sgreirio trwy'r ddwy ffenest fyna. A mae'n wefreiddiol ar bore Dydd Nadolig, a ambell I waith os yw'n lwcus, gewch chi eira hefyd. Mae rhywbeth amdano fe sy'n denu pob un. Unwaith ewch chi unwaith, bydd rhaid chi ddod nôl trwy'r amser.